You go to this place. Go to this place. איז דאך פותחין בברכה, איז ברכה פון גאולה האמיתית והשלימה, תיכף ומיד ממש ממש ממש, וכמדובר כמה פעמים איז דאך יעדער ענין קען מען געפינען אין די טעג אין וועלכע מען געפינט זיך אין דער תורה אין וועלכע מען געפינט זיך אין די טעג במיוחד, וואס דאס איז אויכעט די פרשיות פון ואלה המשפטים און גלייך נאך דערויף פון תרומה, און במילא דארף מען דאס באווארענען אז דאס זאל זיין ואלה המשפטים און ווי רשי טייטשט אפ אז מה ראשונים מסיני איז אויכעט גם אלו מסיני אז ס'איז מסיני אפגע'פסק'נט געווארן א תיכף ומיד ממש ווי מ'האט עס געהערט א ריבוי פעמים פון נשיא דורנו פון דעם רבי'ן דעם שווער, אז כלו כל הקיצין והכל מוכן לסעודה, און שוין אלע עניינים אפגעטאן אפילו צוגעפוצט די קנעפלעך וכמדובר כמה פעמים, וואס דעמאלט וועט זיך זיין די גאולה האמיתית והשלימה. ובמיוחד אז ס'ווערט גלייך א דבר מוסכם ומפורסם, ווי רבנים האבן שוין אפגע'פסק'נט מכמה שנים, און ווי נשיא דורנו וואס הנשיא הוא הכל האט שוין אפגע'פסק'נט מכמה שנים, אז ס'קומט תיכף ומיד משיח צדקינו בפועל ממש ממש, זאל דאס זיין בפועל ממש ממש בתכלית בפשטות ובתכלית ובשלימות, און מען גייט צוזאמען מיט משיח צדקינו אין ארץ ישראל און אין ארץ הקודש און ירושלים און אין אין וואס זי איז ארץ הקודש און דארט גופא ירושלים עיר הקודש און דארטן גופא אין הר הקודש ובבית ובבית המקדש והמשולש השלישי והמשולש ביז אין קודש הקדשים שממנו הוספת העולם. אז עס ווערט גלייך נתפשט און נתגלה ווי אזוי ממנו הושתת העולם, ובמיוחד אז מ'איז דאך אויכעט מקשר דאס מיט די געבן צו א ענין הצדקה, וואס מיט מאכן יעדן א שליח בזה און יעדער וועט מוסיף זיין מדיליה, און מ'זאל תיכף ומיד ממלא זיין די שליחות על דרך פון דער כנס השלוחים, זאל יעדער איד און יעדע פרוי, אנשים נשים וטף, ממלא זיין די שליחות בפשטות לעשות לו יתברך בתחתונים ותיכף ומיד ממש נאך אין די לעצטע רגעים פון גלות, והלך ומוסיף ואור אין דעם רגע האחרון לגלות ורגע הראשון לגאולה ובתכלית השלימות והאמיתיות. מ'בעט אלעמען קומען צו די שווארץ. We gather tonight at a dramatic and deeply promising time in our history and in the history of man on earth. From the past 12 months, the world has known changes of almost biblical proportions. And even now, months after the failed coup that doomed a failed system, I'm not sure we've absorbed the full impact, the full import of what happened. So now, for the first time in 35 years, our strategic bombers stand down. No longer are they on round the clock alert. Two years ago, I began planning cuts in military spending that reflected the changes of the new era. But now, this year, with imperial communism gone, that process can be accelerated. Tonight, I can tell you of dramatic changes in our strategic nuclear force. These are actions we are taking on our own because they are the right thing to do. After completing 20 planes, for which we have begun procurement, we will shut down further production of the B 2 bomber. This weekend, I will meet at Camp David with Boris Yeltsin of the Russian Federation. President Yeltsin's early response has been very positive, and I expect our talks at Camp David to be fruitful. I אשרי יושבי בתוכו יגדל כאשר מער רצה הקדוש ברוך הוא זכה את ישראל, לפיכך הם על מצוה שנאמר נאכל בזמן צדקו יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש שמיה רבא ביומא טבא דאחרותא ביד ומלכות ביד רבא קודם ויקודם משיחי חייכם ימיכם וחיי תכו בית ישראל בעגלה בזמן פריב ואמרו אמן יהי עושה שלום במרומיו יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. איינע פון די סימנים פון די ימות המשיח איז דאך, ובפרט בביאת משיח פון די גאולה האמיתית והשלימה איז דאך, אז לא ישא עוד חרב, לא ישא עוד חרב איש על רעהו ואדרבה וקצצו חרבותם לאתים, אז מ'וועט מאכן פון עניינים פון נשק וועט מען מאכן דערפון עניינים פארבונדן מיט ארץ ממנה תאכל לחם, האט מען זיך אויכעט געהערט ערשט מיט א טאג פאר דעם כ"ה בתחילה פון טאג פון כ' באמצע און דערנאך זה בתחילה המשך אין תחילה פון טאג פון כ"ה ווי אזוי מ'נעמט א טייל און מ'האט שוין מכריז געווען בזה אז א טייל פון די געלט וואס מ'האט גערעכנט אז מ'וועט עס געבן אויף נשק, האט מען גלייך דאס מבטל געווען די גאנצן ענין כעפרא דארעא די סברה, ביז אין אן אופן פון חיצו, און וואס האט מען דערדארף, וואס האט מען דאס קובע געווען דער רוב פון וואס מ'האט איינגעשפארט אויף עניינים של טוב, אנהייבנדיג פון מזון ארץ ממנה תאכל לחם כמדובר לעיל, און בשעת אויך מלכותא מלכותא דדינא דמלכותא דינא איז דאך דאס פארבונדן אויכעט מיט דער מיט דער מלכותא פון די מדינה אין וועלכן מען געפינט זיך, טאקע אין גלות, אבער א גלות פארבונדן אויכעט מיט חסד, איז דאס אויכעט פארבונדן אז דער דער וואס פירט אן מיט דער מדינה האט מכריז געווען בגלוי און האט גלייך באקומען אויף דערויף דעם אישור. פון די אלע פון די רוב הנבחרים אדער פון אלע נבחרים פון כל בני המדינה כולם אנשים נשים און סיי אומות העולם על אחת כמה וכמה די וואס פאלגן מלכותא דינא דמלכותא דינא איז ווערט זיך דאס ביי זיי אויכעט א דין מן התורה מיטן גאנצן תוקף שבזה. ועוד כמדובר והוא העיקר אז ס'איז שוין די כמדובר כמה פעמים די העכסטע צייט אז אין זמן מאכט מען אים דעם העכסט זמן וואס ס'קען זיין. אז מען מאכט תיכף ומיד פון די רגעים הבאים ממש לאחר די לעצ די ערשטע רגע די הבא לאחרי סיום דברים אלו ווערט דער לעצטער רגע פון גלות, און גלייך דער רגע שלאחרי זה דער ערשטער רגע פון גאולה האמיתית והשלימה, און דאס זאל זיין תיכף ומיד ממש מיט אלע ראשי תיבות'ן אין מיד און אלע ראשי תיבות'ן אין ממש וכמדובר כמה פעמים ועוד והוא העיקר תיכף ומיד ממש גאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקינו נשיא דורנו בראשינו. אמן! And now the moment has arrived which was awaited in New York, which much, with much expectation and impatience, the heads of state of the governments and countries have uh, uh, gathered in the chambers. This perhaps is the most significant event in UN history since the creation of that organization in 1945. The place of the USSR was taken by Russia and its president, Boris Yeltsin. The leaders of the most powerful uh, states in the world gathered in New York to discuss the issues of disarmament and the role of the UN in promoting peace and enduring, uh, ending armed conflicts on our planets. Perhaps for the first time ever, there is now a real chance to put an end to despotism and to dismantle the totalitarian order, whatever shape it may take in various spheres of life. Russia believes that the time has come to reduce considerably the presence of means of destruction on our planet. I am convinced that together we are capable of making the principle of minimum defense sufficiency a fundamental law of the existence of contemporary states. Today there are real opportunities for implementing deep cuts in strategic offensive arms and tactical nuclear weapons. Thank you. In my first address, address here to the United Nations as president, I challenged the Soviet Union uh, to eliminate chemical weapons and called on every nation to join us in this crusade. I noted uh, his constructive comments here today, and tomorrow in my meeting with President Yeltsin, uh, we will continue the search for common ground on this vitally important issue. Uh, he responded with some very serious proposals uh, just the other day. Today, the threat of global nuclear war is more distant than at any time uh, in the nuclear era. Drawing down the old Cold War arsenals will further ease that dread. Well, today, for the first time, an American president and the democratically elected president of an independent Russia have met. And we did so not as adversaries, uh, but as friends. And this uh, historic meeting was yet another confirmation of the end of the Cold War and the dawn of a new era. Um, we agreed to cooperate in safe handling of nuclear weapons, Arms reductions, and a wide array of other subjects. Наших инициатив господина Буша и России по сокращению уничтожения ядерного арсенала стратегического и тактического до минимального уровня 2,5-3 тысяч боеголовок с той и с другой стороны. Я, главное, удовлетворен тем, что, пожалуй, сегодня пройдена черта и перечеркнуто то, что было и связано с холодной войной. Мы сегодня подпишем заявление или декларацию о новом характере отношений между Соединенными Штатами Америки и Россией. Отныне мы не считаем себя потенциальными противниками, как было до сих пор в наших военных доктринах. Вот в чем историческая ценность этой встречи.